Ceri Morris dwi'n arbenigwr mamaliaid y môr yn Cyfoeth Naturiol Cymru. Mae hwnna'n olygu fod i'n cyfrifol am roed cyngor ar cadwraeth morloi, llamhydyddion, sef porpoises neu dolffiniaid yng Nghymru. A mae hwnna yn gallu cynnwys amryw o bethau wahanol fel lleihau niwed o ddatblygiadau yn y môr neu gwella ein tystiolaeth ar dosbarthiad neu iechyd yr anifeiliaid. Mae Ceredigion, mae ganddyn ni poblogaeth arbennig iawn o ddolffiniaid trwy'n potel, sef y poblogaeth mwyaf o'r ddau poblogaeth sydd yn byw yn Moraudd Prydain. Mae'r poblogaeth hwn yn cael ei warchod trwy ddau ardal cadwraeth arbennig yng Nghymru, sef yn Mae Ceredigion ac hefyd yn Penllyn ar Sarnau yn y Gogledd. A dyn ni'n adrodd yn ôl at y Comisiwn Ewropeaidd ar iechyd y poblogaethau a'r cyflwr y safleoedd yma. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru yn gomisiynu arolygion o'r dolffiniaid trwy'n potel, Mae Ceredigion a fyny at Penllyn mwyn adrodd yn ôl at y Comisiwn a'r cyflwr y poblogaeth. Da ni'n gwneud hwn trwy cyfri'r dolffiniaid o gychod, a hefyd da ni'n gallu adnabod unigolion o farciau unigryw sydd ar eu ffiniau, fel da ni'n gallu gwybod yn union faint sydd yna a lle maen nhw'n mynd. Da ni'n lwcus iawn yng Nghymru bod yna poblogaeth arbennig arall o ddolffiniaid, sef y dolffin rhisos. Maen nhw'n edrych yn hollol wahanol i'r dolffin trwy'n potel. Mae ganddyn nhw farcia mawr dros y cyrff i gyd. A maen nhw'n gallu cael ei weld o'r arfordir yn llefydd fel Penllyn, neu Sir Fôn, neu Sir Benfro. Fedrwch chi weld dolffiniad, morloi neu llamhydyddion o'r arfordir dros Cymru, os da chi'n lwcus. Ond hefyd, os da chi'n digon lwcus i fod allan ar môr a'i weld nhw, da ni'n gofyn i bobl gadael llonydd iddyn nhw. Gadael iddyn nhw dod atoch chi, peidiwch â fynd ar eu holau nhw a cadw o leia 100 metr i ffwrdd ohonyn nhw pob amser. Mae'n bwysig iawn dyn ni'n gadael llonydd i'r anifeiliaid yma fel maen nhw'n gallu bwydo a magu a cadw nhw'n saff ym Moraudd Cymru rwan ac yn y dyfodol.